Дундаьчаркхой, тхо сайре дика хилда массане а. Тхо Москве да укхаза, постпредстве вӀашагӀкхийтта да. Тахан дӀа чу йодаш совещани, глава Ӏовена совещани еш. Вай лаьтта гӀулакха еш совещани я, кхыдола вопросаш да шоай. Цар цу чу фу дувц тхона ха а хац, тхо цу чу дӀачудаха делаш, дӀачудитта дац. Укхаза кегий нах, юристаш, кхыбараш, кхыбараш нах ба тхоца шортта. ТӀаккха хьабахка безаш ба боккхий наха, боккхагӀчар, тахан шо дӀагӀо, тхо дӀа а доагӀаргдац, тхо дӀа а доагӀаргда дезаш хуле. ДӀа а дахе, шоай мнени дӀаала, вай мнени дӀаала, вай мнени мишта я дӀаала. Может, ца кхеташ хила тарлу, может, харцахьа кхетаваь хила тарлу, хӀанз мо мара картографаш, кхыбараш, кхыбараш цар вӀаштӀехьабаьнна ца хилча, Ӏехабаь хила тарлу, дӀа а дахе, дӀахьокха царга из аьннадар, тхо хьа а даьхкад, дӀачудуташ дац. Цудухьа оаха дӀаяхар масса болча мехкашка нахага, укх чу баь болаш бола латкъам, укх чу хинна долаш дола къамаьл, Москверча наха, Москверча молодёжо, Москверча арахьа лелача кегийча наха е болх бакъбеш ба, из лаьтта дӀадала раьза да, Москверчарца главас къамаьл даьд яхаш хуле, из бакъдоацилга дӀахайтар да дӀаяхар оаха. Иштта дий из массарга? Поддерживать ма дац, хӀуттар ма дац, нах хаттар, нах дагаваьннар мара къоабалдеш ма дац. Дика да. Дистрибуци. Ший мо дар хьаяьннад, вай дар бокъо я, вай бокъо да ала даьхкад, харцо юхе даьхкад, хӀана аьлча харцонга ден, ший истори ювцаш, ший хӀамаш дувцаш, ший дар хӀама поддержка герё хьая, лелаш хилча, эггара аттагӀа дола хӀама да, саг ший бакъ хилча, адвиж вац, цхьан оагӀора нах гулбеш, да, объяснять деш. Ший бакъ волча метте чакхвоалаш, ший мула ма ца хулдар. ХӀана аьлча, Дала вайна ма хила йиш йолаш мичад, да, ший бакъ хилча, атта цун чӀоагӀа. Ший бакъ воацаш ма вац даггара цхьа хӀама гулбеш, цхьа хӀама дийр. Цхьа хӀама дар цу да. Оаха саг дӀачувахийтавар цу чу, ЦӀечой Ӏалиханца къамаьл дӀа а дайтад. ЦӀечой Ӏалиханас аз главайга дӀа а да аьннад. Встреча хьачубайтаргбий, байтаргбац, сона хац аьнна, оаха ФСОшникаш, кхыбараш, кхыбараш хьа а болабаь, Ӏооттабаьб. Ер гӀалгӀай территори ма йий, постпредство, ер цхьанна кхычар территори яц. Вай хӀаьта хьачудитта дац укх чу. Ну, тахан вай дӀачудитте, ца дитте, вайна ховш да-кх, вай цу хӀаман тӀехьа раьза доацилга, лаьтта дӀадалар яхаш долча хӀаман раьза доацилга ховш да-кх вайна, деций? То есть дӀадалар, хьадалар раьза дац тхо. То есть хьаэцар раьза дац, дӀадалар раьза дац, нийсача хӀаман тӀехьа доацаш да хӀама. Нийсхо яле, лечкъа везаш вац саг. Нийсхо яле, моллагӀчунца де къамаьл да тхо, е гӀараш е даьхка дац, е къина, е цӀогӀарча хьекха даьхка дац. Шорттига ла а дийха, тхоашка хьаяхачунга ладувгӀа, тхоай дӀаала дезар дӀаала, иштта хьадаьхка дар. Ну, тахан из возможность хиннаяц, лечкъаш вар ший гӀулакх дукха лечкъа. Дукха дувц